Okay. Hallelujah. Caan ṭha kan petu kan Pathian amin thangṭhat ko seh. Tuzan caan tiang kan nunnak a kan zohkhenh i ngaihchiatnak, khuaruahhar vansannak phunzakip chung in siseh, ngaihchiatnak kan ton lio caan zong siseh, lunglawmnak kan ton lio caan le harnak kan ton lio caan ah zeitik hmanh ah kaltak loin thazaang a kan pe i teinak a kan petu kan Pathian a min thangṭhat chin ko seh. Tuzaan hi bantukin a bia in thlarau thazaang lakin thlarau tirawl hrawmṭi dingah a caan a rak pemi chungtel Khrihfabu miphun hawi u le nau nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuzaan zong a thar in a bia in thazaang lak in i hrawm ṭhannak caan ṭha kan hmuh caah kaa lawm tuk hringhran ti kha hmasa bik a vun chim nawlh ka duh. Tuzaan kan i ruahṭi ding Johan a ngan pariat a hme 31. Cucaah Jesuh nih amah a zummi Judah mi hna kha ka cawnpiaknak kha nan zulh ahcun a ka zultu taktak cu nan si. Ka cawnpiaknak kha nan zulh ahcun a ka zultu taktak cu nan si. Timote kuat hnihnak a ngan pathum a hme panga ka rel chap lai. Kan biaknak phung hi a lenglei in an i tlaih lai. Sihmanhsehlaw a chung i a ummi ṭhawnnak taktak kha, kha cu an duh lai lo. Cu hna cu hrial i zuam hna. Kan biaknak phung hi a lenglei in an i tlaih lai. Sihmanhsehlaw a chung i a ummi ṭhawnnak taktak kha cu an duh lai lo. Cu hna cu hrial i zuam hna. Thla kan cam ta lai. Bawipa kan Pathian, kan i lawm tuk hringhran. Kan sualpalnak, kan tlamtlin lonak, kan chambaunak rel cawk lo na kan ngaihthiam i tuzaan caan ah na bia in thazaang lak in Thlarau tirawl i hrawmṭinak caan ṭha na kan pek ṭhan caah kan i lawm tuk hringhran. Salm caṭialtu nih na bia cu ka ke caah meiinn a si i ka lam caah ceunak a si a ti bantukin kan lam ah ceunak kan ke caah meiinn a simi na bia tuzaan caan ah a thar in kan thlahpiak ṭhan law Chungtel vialte, zumtu vialte, hi bantukin online in thawngṭha a rak i hrawmmi vialte kan caah thlarau tirawl a si khawh nakhnga thazaang petu, ṭhawnnak petu, nun thlengtu a si khawh nakhnga thluachuahnak kan pekpiak hram ko tiah kan in sawm. A chimtu a ngaitu kan nunnak kan caan na kut ah kan in pek. Na sunparnak ca kan hmang hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Siacun kan tlangtar zultu ṭha zultu ṭha kan chim lengmang i Zultu ṭha sinak ding caah zumtu ṭha si hmasa a hau ti hi kan chim peng rih ko lai. Zeicahtiah zultu ṭha le zumtu ṭha hi ṭhen awk an ṭha lo. Zumtu ṭha a si hmasa lo ahcun zeitik hmanh ah zultu ṭha a si kho lo. Cucaah zultu ṭha sinak ding caah a hram a simi zumnak, zumtu ṭha si hmasa a hau ti kha kan chim lengmangmi a si. Hi bantukin vawlei cungah taksa in kan nun lio ah hin thlarau mi fa hna nih Pathian fanu fapa hna nih thlarau ral kan do, taksa ral kan do i thinlung ral kan do. Nifatin hi ral he zeitik hmanh ah kan i ṭhen kho lo. Hi ral in zeitik hmanh ah kan zam kho lo i thuh tak khawh zong a si lo i tlik tak khawh zong a si lo, hrial khawh zong a si lo. Nifatin zumtu fa hna nih kan ton lengmangmi, kan doh lengmangmi ral a si i zumtu caminpuai nifatin kan phi zungzal nak a si. Zultu ṭha chungah hin pahnih a um i kan chim lengmang bantukin vancung Pathian sin a phanpimi zum zultu ṭha le zungzal hremhmun a phanpimi zultu ṭha ti hi kan hnulei ah khan kan ṭhen cang. Cucaah tuchun caan ah hin kan Khrihfabu chungah pumpak cio kan zumhnak chungah pumpak cio kan nunnak i nifatin kan doh lengmangmi chungah kan community chungah kan ton lengmangmi harnak a kan pe lengmangmi kan doh lengmangmi kan ral vialte chung hin Chiatnak lei in tampi a ra i ṭhatnak lei zong in tampi a ra i hi kan dohmi hi vancung Pathian sin a kan phanpimi raldonak kong hi kan chim bikmi a si. Zultu ṭha ciocio ah aa dang i zumtu ṭha ciocio ah aa dang. Zumtu ṭha kan timi le zultu ṭha kan timi chungah a laimaru taktak kan chim duh bikmi cu ka chim cia bantukin vancung Pathian sin a kan phanpimi Jesuh sin a phanpimi zultu ṭha le zumhnak ṭha kha kan chim duhmi cu a si. A biana ah Israel siangpahrang pakhat hnu pakhat an i thleng lengmang i pakhat le pakhat an nunzia an hruai ningcang aa dang cio i Israel siangpahrang pakhat pa Nebat fapa Jeroboam hi Israel miphunpi umnak thutu a si i harnak chungah luhpitu a si. Nebat fapa Jeroboam hi Israel miphunpi sualnak chungah a luhpitu a si i siangpahrang pakhat dirhmun in Bawipa nih a fihmi, Bawipa nih a duh lomi ram chungah a luhpitu siangpahrang a si caah siangpahrang pakhat a hung chuak. Nebat fapa Jeroboam bantukin Israel miphun sualnak chungah a lupi an ti. Pakhat a hung i thlen cu ṭhiamṭhiam. Nebat fapa Jeroboam bantukin Israel miphun sualnak chungah a lupi a vun ti ṭhan. Cuticun tampi an hun lut lengmang. Jeroboam nih cun zultu ṭha tampi a ngeih hna. Jeroboam aa bochanmi, a zummi zumtu ṭha tampi an um ve. Jeroboam a dirkamhtu, a bawmtu, zultu ṭha taktak a commando, a heroes pawl tampi an um ve. Cucaah zultu ṭha paohpaoh nih vancung Pathian sin an phanh lonak cu a si. Tuchun caan ah hin Timote cakuat nih a timi cu kan chungah hin ni donghnak ahcun harnak tampi a hung chuak lai. Atu i ka vun relmi hlan ah khan zeidah zei pawl dah a um ti ahcun sau deuh in vung rel ning law ni hmanung bik kha an phak tikah harnak caan a si lai ti kha philh hlah. Mi cu anmah zawn lawng aa ruatmi, a hak a kaumi, aa porhlawmi le lung a puammi an si lai. An nu le an pa kha an zawmhtaih hna lai i an nawl an ngaih duh hna lai lo. lawmh a hngal lomi le biaknak zeihmanh a rel lomi an si lai. Zaangfahnak an ngei lai lo, mi zawnruahnak an ngei lai lo, mi thangchiat duhmi an si lai, ruru hranghrang in khua a sami an si lai i ṭih a nungmi an si lai. Ṭhatnak kha an huat lai, hawi rawi a hmangmi an si lai, duh paoh khuasa an si lai i porhlawtnak in an khat lai. Pathian Pathian nakin nuamhnak kha an duh deuh lai. Kan biaknak phung kha a lenglei in an i tlaih lai. Sihmanhsehlaw a chungah a chung i a ummi ṭhawnnak taktak kha cu an duh lai lo. Cucu hrial i zuam hna tiah mithiang Paul nih Timote sinah ca a kuatmi a si. Cucaah atu kan chan ah hin a cung i ka hung relmi vialte kha pakhat hnu pakhat cungah a tlung lengmang. Pumpak keimah cung zongah a tlung kho i nangmah cung zongah a tlung kho. Hi thil hi kan hrial kho lo. Cucaah zultu ṭha taktak, zumtu ṭha taktak, a tak le a deu hi ah hin a lang i atu ah hin phan a um ngaingaimi cu Online in kan i pumnak vui hlei nga si cang. Atu zarh he Bawipa nih chan kan pe rih seh law vui hlei ruk si cang lai. Thlali chung biakinn kan phan lo tikah biakinn a ngai lomi zong a zeite hmanh a poi ti lomi aa ziak cangmi biakinn kal lo zong ah aa nek cangmi Kal hmanh a huam ti lomi hna kan um kho men. Zarhpini pum caan theng te ah aw nihin cu pum caan a si i kan i pum khawh lo caah online tal in a bia ngai ko ning ti tal chim loin pum caan theng te ah duh point vah dawr kai tiva kal surcheh ramvaih duhnak paoh a vak a tam ngaingai rua. Kan daithlang chinchin lai ti hi phan a um tuk. Cucaah ka u le ka nau hna, zumtu deu kan sinak hnga lo, zumnak taktak a ngeimi zumtu ṭha, zultu ṭha kan nih vialte nih hin hi bantuk caan hi kan hrial khawh lo caah caan ṭha tu ah i lak u si law Bawipa thangṭhatnak tu ah daithlannak ca si loin Bawipa he kan i naihnak ca tu ah thazaang la hram hna u si tiah kan sawm hna. Hi bantuk caan ah hin kan ralpa khuachia nih Satan nih hin biatak tein rian a ṭuan ve i huam lonak an pek lai. Mah pumh caan theng te ah online i van ṭhut in Pathian bia ngaihnak caan theng te ah cucu va tuah ta kha kha va tuah ta hika in hermi um hi ti hna a ra lai i atu na ngaih lo zong ah online in an thlah ko i YouTube ah um ko caah zanlei zong na ngai te ko lai thaizing zong na ngai te ko lai kiptu zong na ngai te ko lai atu caan theng te na ngai lo zong ah hi suimilam pakhat i online pum caan theng te na um lo zong ah zeitik caan paoh na ngaih khawh ko tiah an hlen lai an hlen lai atu caan ni ka pum lo zong ah ka duhmi a herhmi ka tuah ta ko lai i zanlei zong ka ngai te ko lai thaizing zong ka ngai te ko lai na ti bak ahcun zeidah a law ti ahcun Psalm number pakhat Miṭhalo hna khuakhannak ah aa tel lo i misual hna lam zong a zul lo i Pathian a nihsawhmi hna sinah a ṭhu lomi cu thluachuakmi an si a ti kha philh hlah usih. Miṭhalo hna khuakhannak ah i tel lo, misual hna lam zong zulh lo, Pathian in nihsawhmi hna sinah a ṭhu lomi cu a timi kha khatlei kam in kan zoh ahcun A bu i va ṭhut kha a chim duhmi si lo ee. Pali pangan ṭhutnak ah va ṭhut i biasong va tlor i hermi va tuah kha a chim duhmi si lo. Nangmah pumpak in atu caan thengte hi Bawipa thangṭhatnak caan a si tiah na ruah i na caan te kha na hung pek ṭhan i Bawipa sin Bawipa biakinn ka phanh khawh lo caan ah atu caan tal ah hin thazaang la ning tiah na caan te kha na vun pek i If you offer your precious time with the Lord, Jesus will come and speak to you. U le nau hna, mah lio caan te ah khan Thiang Thlarau na sawm i na caan te kha na caan sunglawi te kha na vun pek ahcun Jesuh nih a rak in chawnh ko lai ee. Mah caan theng te kha zei rel lo in zanlei sang ka tuah te ko lai na timi nih khin miṭhalo hna khuakhannak ka tialnak ding caah nangmah tein meeting na tuah i zei hi dah biapi atu caan hi ma biapi maw zeitik caan dah biapi timi kha nangmah tein meeting na tuah i atu atu ka um lo zong ah zanlei ka tuah te ko lai zanlei ka ngai te ko lai thaizing zong duhsah in ka ngai te ko lai na ti na ti mi biachahnak na pek mi nih khan ṭhatlonak khuakhannak chungah naa tel a si ee. Na thazang an eimi, an na nunnak an hrawhmi, na caan an eimi, na caan an hrawhtu miṭhalo pa biachahnak chungah na lut ee. Pathian an nihsawhmi hna sinah na ṭhut a si kha zeitik hmanh ah philh hlah. Thil kan timi cu a caan ah hin bia a chim ee. Zanlei ka tuah te ko lai, thaizing ka tuah te ko lai timi kha kan ralpa khuachia Satan a hriamnam ṭha bikmi a si ti hi zumtu ṭha, zultu ṭha kan caah kan ral ngan bik a si ti hi philh hlah usih. Cucaah u le nau hna tuchun caan ah hin hi bantuk kan caan ah hin a tak le a deu cu kan i thlau kan i thei tuk cang lai i a tak chungah ma na luh lai maw a deu chungah dah na luh lai na luh lai na daithlang thai lai maw na ziak beh lai maw na ziak beh lai maw Sam 42 nih cun sazuk nih rial tidai a ngaih bantukin ka thlarau nih Bawipa nangmah an ngai a ti. Na thlarau nih hin Bawipa a ngaih a si ahcun kan i pum caan theng te ta lai hi caan te hi chikkhat te suimilam cheu tal nazi pakhat te pahnih te chung hi ka caan vun pe ta ning ti awk a si ee ti ding a si. Ka duhmi ka tuah ta lai i tlai deuh ka tuah te lai ti kha kan ralpa khuachia a hriamnam ṭha bik chungah naa peih a si caah ral na sung. Zumtu camin pawi na sung. Atu hi Kawl holh in kan chim ahcun shi dan shi mian hna ma kan ti lai. A hmai ral hmai bak ah a kalmi kan si cang hi. Ral hmai ah kan kal cang hi. U le nau hna, daithlan khawh kan si lo ee. Cucaah tuchun caan ah hin Timote cakuat ah Paul nih a ṭialmi hi kan biaknak phung hi a lenglei in an ṭanh lai i a lenglei in an i tlaih lai. Biaknak phung hi a lenglei in an i tlaih lai i a chung ṭhawnnak taktak hi cu an duh lai lo ee a ti. Cucaah tuchun caan ah hin zei bantuk khi dah a chung le a lenglei biaknak phung i tlaih cu a si ee. A lenglei biaknak phung aa tlaihmi pawl zei pawl dah an si hnga ee? Tuchun caan ah thluak a ngeimi nih cun thleidan khawh a si. Thiang Thlarau nih kan pemter hram ko seh. Zei hi dah biaknak phung aa tlaihmi pawl kan si timi hi Thlarau nih kan pemter hram ko seh. A chung ṭhawnnak taktak an duh lai lo ee a ti hi. U le nau hna tuchun caan ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan hruainak Thiang Thlarau nih a kan umpi i lam a kan hruai lengmang nak a chung ṭhawnnak taktak in na lut kho maw? A chung ṭhawnnak taktak tep loin a chung ṭhawnnak taktak a pil loin a lenglei sawsawh in member sawsawh in upa rian ṭuan sawsawh in Pathian rian ka ṭuan ve ti sawsawh in a ngah lo ee. A chung ṭhawnnak taktak ah kan pil a hau ee. A chung ṭhawnnak taktak ah pil loin a lenglei in member si sawsawhnak nih Bawipa sunparnak a langhter lo ee. U le nau hna, Khrihfabu hna, zeitindah a chung ṭhawnnak taktak ahcun kan luh lai? A zei khi dah a chung ṭhawnnak taktak ah lu cu a si ee? Thiang Thlarau nih kan pemter hram ko seh. Cucaah u le nau hna, tuzaan caan ah hin a lenglei biaknak phung sawsawh in kal ti loin ZBC member ka si ve ko ti sawsawh in a ngah lo ee. Kan tuah tawnmi si ti sawsawh in a ngah ti lo ee. A ngah ti lo ee. A chung ṭhawnnak taktak ah kan luh a hau cang. Thangṭhat nun taktak ah kan pial hau hi. Thlacam nun tak ah kan pial a hau cang hi. Peknak nun ah kan pial a hau cang hi. Member si sawsawhnak le upa rian ṭuan sawsawhnak, Pathian rian ka ṭuan ve ti sawsawhnak in Bawipa sunparnak a lang kho ti lo hi. Tuchun caan ah hin A chung ṭhawnnak taktak ah kan luh hau cang. Jesuh min au sawsawh le Khrihfabu chungah chungtel si sawsawh in a ngah ti lo. Kan ralpa khuachia a rawl thawtnak caah a si. Vuikhat cu lamkaltu a ngan 19 a hme 11 in 16 tiang ah zeidah cang tiah cun Paul hi Bawipa nih biatak tein a vun hmang i a pawa te pawl a hngawng ngerh te pawl nih hin mizaw a damh thluahmah hna. Amah pumpak a kal khawh lonak ah a pavua an kalpi i a pavua an va tonghter i an dam. A hngawng ngerh an phoih i a hngawng ngerh an i put i mizaw an va tonghter hna i an dam. Cu tluk cun Bawipa nih a hman i Paul nih Jesuh min in chuak, Jesuh min in chuak tiah Jesuh min in khuachia a ṭhawl thluahmah hna i mizaw a damh thluahmah hna. Cu tikah Judah tlangbawi Skeva le Skeva i a fale minung pasarih hna nih an zoh i an tha a tho tuk i si lai cu. Kan dam khawh ve men lai tiah an ruah a si lai cu. Jesuh min kan chim ahcun an dam ve men lai, an chuak ve lai tiah an ruah a si lai cu. Cu Judah tlangbawi Skeva i a fale pasarih nih mizaw kha khuachia khuachia a ngeimi mizaw kha an kalnawi i Jesuh min in chuak. Paul nih a chim lengmangmi Jesuh min in chuak an in ti an ti i an va ṭhawl. An hmanmi cu Jesuh min bak an va hman i an chim chapmi cu Paul nih a chim lengmangmi Jesuh min in chuak tiah khuachia an va ṭhawl tikah khuachia nih a rak lehmi hna cu Jesuh ka theih, Paul ka theih, aho nan si kan theih hna lo a rak ti hna i a rak ṭhuat hna i anmah kha an thi he an hnai he an angki an bawngbi tleh he inn ah an zam tiah Cathiang nih a chim. Lamkaltu a ngan 19 a me 11 in 16 nih fiang tein a chim. Sakeva fapa pasarih hna nih Jesuh min an hmang ko ee. Jesuh min in an ṭhawl ko ee. Zeiruang dah anmah le lam biatak tein an rak ṭhual an rak ṭhuat hna i mual an pho ee. A taktak a chung ṭhawnnak ah an pil lo i a chung ṭhawnnak taktak an ngeih lo i zeidah si ti hi an pemh hrimhrim lo caah a chungah an pil lo an luh lo caah an ngeih lo caah anmah tu kha mualpho ah an i chuah. U le nau hna tuzan caan ah hin Jesuh ṭhawnnak taktak Thiang Thlarau ṭhawnnak taktak kha a chung ṭhawnnak hi na ngeih lo ahcun atu bantuk caan nih hin fawi tein an thah ko lai. Atu bantuk caan nih hin fawi tein an tei lai i zultu ṭha sinak a thah ko lai. Zultu ṭha sinak cu harnak chungah hin a lang chinchin ee. Cucaah Job nih kei cu hneksak ka si cang, sui thiang ka si a lang ee a ti. Sui cu mei in hneksak a si. Mei in an duah an duah tikah mei in an rawh lengmang tikah sui thiang a lang chinchin. A thiannak a sui taktak sinak kha a lang chinchin. Mei in an duah deuhdeuh mei chung an peih i a kang deuhdeuh tikah sui thiang a si kha a lang chinchin ee. Cu ruangah cun Job nih kei cu hneksak ka si, sui thiang ka si, a lang a lang a langhter e a ti. U le nau hna, hi bantuk caan nih hin harnak chungah an pei sual hnga maw? Zumtu ṭha na sinak, zultu ṭha na sinak a hrawh i harnak chungah a lupi i tukforhnak khur chungah a lupi sual hnga maw? A lenglei phung i ken sawsawh in a ngah ti lo ee. A chung taktak ah luh a hau cang hi. Bawipa nih kan dihlak caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Thla kan cam ta lai.